Si Ma'am Ami Samelo Innerland, isa sa mga staff sang CFDB o Christian Foundation for the Deaf and Blind, na-assign diri sa Southern Negros, kag nakalabuot man sa Oriental, sa iya pagpangita sa mga blind, nga pwede buligan, agod nga matuman ang mga handom, kag makatuon ang mga persons with disability ukon ang mga bulag. Malawig nga nagserbisyo si Ma'am Ami sa CFDB, madamo sa mga kabulagan ang iya nga nabuligan. Apang nag-abot ang panahon nga si Ma'am Ami nakaangkon sang kanser nga balatian. Apang nalampuasan niya ini tungod sa chemotherapy kag upod ang pagpangamuyo. Nagligad ang mga tinuig. Nag-abot ang panahon nga si Ma'am Ami nagbatsyag na manliwat sang kanser. Tungod sa edad ni Ma'am Ami, hindi na niya makaya kung mag-abot pa nga magpa-chemotherapy siya o kung magpa-opera. Kinahulat na lang niya kung anuman ang mga plano sang Ginoo para sa iya. Madamo sang nagakasubo tungod sa pag-antos ni Ma'am Ami sa iya masakit. Iba niya mga blind nakatawag man din sa imo, ma'am? Man si Dodoy. Ay, grabe. Sa totoo, ma'am, kung wala kami nakalabuot sa amon na dangtan sa bungya. Nga, ako, labi na gid ako, wala ko masahe, guro kag, wala ko eskwela kung wala ka, ma'am. May paka-grade 1, sugod na ko sa imo. Oo, ay, dumduman ko pa to. Bisan si Nana, Nana Janing bala, lula ko. Nagambal gid sa ganin niya to. Gakadtugin na di sa to, sang una sa imo. Gamay ka pa. Tinakatawag ka man to sa mga upod mo sa CF, ma'am. Naka-message man din sila sa imo. Ay, sa group chat siya. Ha? Sa group chat, binabasa ko. Te, Sila na ako na. Abot ko silang niligo ko na padala sa sabi na, magasto mo na medyo. ano ma'am? Mga diaper, Oo, diaper mo. wipes. Oo. Te, why ka nagaligaan ma'am? Medyo budlayan ka na maligo, magkuhan. Wala ko paligo, dapat na tuig. Ano ma'am? Tuig na wala paligo, kaya ang ulo ko na anay. Unahang ipaligo. Ay, Tapos ang likod ko, pabasa ko ng daw sibing kay Toto. tingin mo na ang mga tiila mo na naghalalabok mo siya gali. Oo, mo na hindi ko padakat. Pero siyang naliga, di ba galakat-lakat ka pa man to ma'am? Oo, makagwa pa gani ko. Tapos siya baston-baston ka lang. Oo, Mm. kasi nakit na akong tiyan yun. Kaya sige gina sa sakit ma'am. Oo, Kaya ano mo pa matyagan, kadadlaw, dugakwan gid siya, galala. galuya kong galuya. O, nagligad, tawag ko sa imo, ang imo panghambal, okay pa to ya? Labi niyo yung ay tinanan. Oo, kahit hindi ka man ka ano. Okay, higop ka sa bawa mo, okay lang man sa imo, kahigop-higop ka pa man sa bawa. Basta hindi lang mantikain. Oo, Dahil na, hindi kumakaon lang kubaboy na adobo. Dinatag sa tiyak balay. oo. Think ko daw ka namin sa ila adobo. Kaya nakakaon ka, Ged? Kaon ko at ang tambok din. Oo, kaon ka lang naman, kung nanugid man, kati. Pagka, ilan ka pa yung minutos. Hindi pala mo suon ako. Ay, kasi, namaguhan guro imot yan. Di silang bukal. Hindi mo na pagbabaon mo diaper. Da ka na lang mamuson. Oo, dira ka na lang. Pagyas mo sa ilang nanay kung tatay. Oo. Nga kayo ginagawa. Takulong man ang sila gina. Himo. Oo. Ay, Naman nagahimo sa ilang nanay. Tatay. oo, siya ginaya, nag-ano sa una. Di sino nag... Uy, labot kay Mr. Ma'am, sino pa di ka bulig pagit sa imo, ma'am?
Huwag man kaluya naman sa nagduming. Ay. Duaw-duaw yan lang ko dire. Hmm. Gainamimos la. Nabiyaan mo na ko. Ay. Hindi Bago mo na sa nagawa sa infirmary. Di kayo ma'am do, ay ka man na plano hospital pa sa imo nga kaimtangan do. Huwag naman mo ko sa ospital. Kasi ko tani. Ni ako hubag sa sagwa. Kaway labot sa sulod may hubag. Ami May hubag. nagtubo pag isang hubag sa sagwa. Alain pa ginaya? Oo, di amon siyang gabaho. Amon siyang ginidrisingan ko. Di sino ga-dressing sina ma'am? Ako Ate kaya mo pa man mag-ano na ma'am? kagapo nakadressing pa ko. Ambot karon ko makadressing pa ko sini. Ay. Sige galuya, nagid man nga galuya imo pamatsyag. Ganun niya Gusto ko. Dagampok tani sa Ginoo nga. Makadabot pa sa birthday ko sa 21. Kasi ko kung makadto sila ni Bukay. Padala ko ng mga pilit na Oo. kuno to onto nila. Oo. Ma'am Ami, madamo gid nga salamat sa mga bulig mo sa amon. Kag paalam.